Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. This is MV Coaching BTR Grade 7 Science Unit 6, Day 38, Chaumani Aling, yani light 4. Aling i fizing, aling de, yailing de, aling pianching, pianling de, aling yanching. Inor babote añára taskara gori zaiyum. Chaumani, 6 nombor akengor 2 nombor sobok, aling light. Aling i fizing, light bononor surot, phenomena of light. Aling di light hodde iba, for hodde iba, aya wettu bodo chaya udo aka, hono ekkan cis bizor uore fore de time or moidde, aling pianching, forore back goron, reflection, back goronor English ot reflection boli hoibo. Aling yanching, yani seraizon, ibare hoibo de refraction. Aling guiching, mane behatura oizon, mane otoba ei mane ki behatura oizon area, mane teres meres oizon, ibare hoibo de diffraction. Yar bade aling soyuching, ze surface ot ze mukot fojje, mukiyane for ibare back no goriyore jodi hai felai de oile, gili felai de oile, ibare hoibo de ki aling soyuching, yani absorption. Sadi edika aling i fizimya fi body hode light or surut okkol oi. Aling di for hode iba balane hinlim bingu petten to anaindi. Yani hono kisu nai de hendilla. Mane yani oxygen soho. Hono kisu nai de hendilla hali zagare hode sediyore zait fare. Aling petten matto anaindo jake nengu. For sedi zait no fare de hendilla media ba medium ore aling pei pesi opaque u kode, mane light close gore de erimma jinis opaque boli hoibo. Uboma mesalot torore ketubia, mane ki daro hono dal hagos, tetubia hono metalor sheet. Aling pau jakene transparent medium. Mane light sedi zait fare de endilla dormiyani jinis. Hode aling pau jakene tekuma, temiuma, ekkan erohom light sedi zait fare de jinisottun temiu do arekkanor uzu aling petten toa do ekkanai light sedi zade time or moidde miyannung piyongle chinjao speed bodolonor duara aling yanching fi body, yani light serai zagoi. Alingu forore geometry saira aling peya geometric optics fi lelami. Hoda añára forore geometrical jiba light or subject ase, ei light or subject hiba diyore añára hode tahkik gojjum. Aling i line aliyadi foror jiba goir ase, bonda ase, ibar lambai re aluen tu dojo, ibar lambai beci batta onor duara pyong den zo toa do uzu uzu zade, aling den ping uzu uzu zade, erohom foror bonda loiyore popia di popia gore yani daha. Yar bade añárare kisu pung diye, pung so, ere yailing de, ene ray, yar bade pianling de reflected ray, ortat back gore di bole de reflected ray. Yar bade ze time or moidde so hawa fembia. Añára zodi ainar moidde maijje de oile iba ektu teros meros oi zagoi, yani serai zagoi de. Jibare hoi añára ki serai zon goi. Añára zebabe theng diyore serai hendilla mikka ariya. Ibare ki hoi? Serai zon boli hoi. Aling yanching. Uodde ziba maijje iba yailing de, aine, yar bade maze ziba daha zar iba yangling de, fembiyar moidde yang oi giye goi, yar bade abar ainattun sediyore zaibar somoidde aro yang oi giye goi. Aling de, light ba ray. Amme tekku gu piyayue uggua point ore sediyore uthe pata pado ze hono ekkan dikor uzu toane do zat ase de alingu forore aling de hu kodi, yani foror bunda ba ray boli ho. Yailing de, ene ziba añára torchottun mari, batittun mari, ziba añára mari de focus ase, mari de focus ibare ki hoibo? Yailing de. Miyanna bingo thi do aling duing, hode hono ekkan mukore surface ore lok fade ba surface ot baze de, surface ot zaiyore dakka hade, for ibar moidde pawindi, cámil asé dé အလင်းတန်းကို fóoror bundáwaré ရိုက်လင်းတန်း hú hoó dé. Mane focusing ray buli hoó. Ibáre ki hoó? Focusing ray, focusing ray. Yárbaade အလင်းပြန်ခြင်း reflected ray, mane light wapes gorón, light ki gorón? Wapes gorón. အလင်းတန်းတစ်ခုသည် fóoror bundá uggúa မျက်နှာပြင်တစ်ခုအား ekkán surface or mukore ထွတ်တီးပြီး ottór ói ba dola óiyore hí မျက်နှာပြင်မှာ ei muk yíanottún ဦးတည်ရာပြောင်း၍ dik bodoliyóre, ene aiyédde uttorottún abar bek ódde ki uttor mikká, abar bek ódde ki uttorottún doin mikká, uttorottún ki doin mikká, uttorottún maille doine zaibou. Tóile abar doinettún zodi uttor mikká zadde óile tóile ပြောင်းပြန် ói zagói. Yían hoódde ဦးတည်ရာပြောင်း၍ Óde ဦးတည်ရာ mane dik bodoliyóre, zar mane ki mukkán bodoliyóre ပြန်ထွက်လာခြင်းကို óde wapes baire aiyónore အလင်းပြန်ခြင်း hú hoó dé light wapes gorón buli hoó. Fung kajir moiddé ziyán daháiye añáráre, plane surface or moiddé zodi añára uggúa light maijjí dé óile íba zeto angle e light íba maijjúm, surface zodi plane óiye dé óile ekói same angle e mane ki light íbare bek goríbo. ပြန်လင်းတန်း mane reflected ray. မျက်နှာပြင်ကိုလာထိသော အလင်းရိုက်မိ၍ အလင်းပြန်သောအခါ အလင်းပြန်ရာဘက်ကို ပြသည့်အလင်းတန်းကို ပြန်လင်းတန်းဟုခေါ်သည်။ Uggúa light mane focusing ray, focusing ray aiyóre, mane maijjé dé battiwá aiyóre ze honó ekkán mukór moiddé foijjé dóro. Mane foronor baade abar yíanottún zehón bek gorér, bek gorér dé yá, ei bek gorér dé dik ziyán daháibou, ei bek gorér dé dik yíanoré dik, mane ortát surface ottún bek light zibá uçíbou, íbaré ပြန်လင်းတန်း buli hoibou, mane reflected ray buli hoibou. Yárbaade အလင်းဖောက် အလင်းမှုန်နှင့် အလင်းပိတ်ဝတ္ထုတို့၏ မျက်နှာပြင်များတွင် အလင်းဖောက် foóre sédi zaittáre, yáni aina, faní, e zaitta plastic, sáda plastic ziín asé, ortát ziíne foóroré cross gorítaré, iín óilde အလင်းဖောက်ဝတ္ထု. Yárbaade အလင်းမှုန်, maijjé dé mone goró, ei 100% clean. Kintu íba arek fáldittún bair óibar thaimor moiddé íba 50% clean ói giyé goi, ar 50% mane ki ói giyé goi, miyóndoiya mikká ói giyé goi. Te ei thaimor moiddé íbaré ki hoibou? အလင်းမှုန် buli hoibou. Yárbaade အလင်းပိတ်, aññí light maijjí, zenne ki añára debalot zodi light mari, debalor moiddé light íba bek ó no goríbou, ene debale light íbar ortát oñsá di felaibou. Oñsá di felaiyé dé óile íba ki óibou? အလင်းပိတ်ဝတ္ထု. Tóile အလင်းဖောက်, အလင်းမှုန်, အလင်းပိတ်, tin dóronor. Yárbaade အလင်းစုပ်, zenne ki honó hala cizor moiddé zodi añára light maijjí dé óile light íba dehá no zaibou ar. Light ore hái felaibou, light hái felaibou. Ei thaimor moiddé hoóde အလင်းစုပ်. Yárbaade hoóde အလင်းပိတ်ဝတ္ထုတို့၏ ei tin dóronor wettúr မျက်နှာပြင်များတွင် hoóde surface or moiddé, mukór moiddé အလင်းပြန်ခြင်းဖြစ်ပေါ်သည်, hoóde light ore wapes gorá ki ó? Ó. Ene, zenne ki အလင်းပိတ်ဝတ္ထု, ortát အလင်း sédi zai no faribou, kintu jinis yían zodi teltella ódde óile, zokzokka ódde óile, yíanottúno အလင်း ki goríbou? ပြန် goríbou. Mane, light ore wapes goríbou. အလင်းယိုင်ခြင်း, light serai zon. အလင်းသည် foór hoódde íba, ကြားခံနယ်တစ်မျိုးတည်းကို ze honó ekkán medium ore, ortát tin dóronor medium táiktare, ene solid, liquid, gas. Ei tin dóronor medium or moiddé ze honó ekkán medium ore ဖျက်ခဲ့လျှင် zodi siri giyé dé óile, ene sédi giyé dé óile, မျဉ်းဖြောင့်အတိုင်းသွားသည်, light íba direct uzu uzu zaibou, straight line onuzayi zaibou. မျိုးမတူသော ကြားခံနယ်များကို ဖျက်လျှင်, zodi ekói zator zodi medium no ódde óile, ekói zator dormiyani ciz no ódde óile, faní, háwa asé, háwar fore faní asé, fanír fore zodi aró glass táikke dé óile, tóile ei thaimor moiddé ekkán loi ekkán ki no ói? Ekko dhoilla no ói, medium, zin dormiyani ciz asé, ín ekko dhoilla no ónor harone, hoóde ei thaimor moiddé ကြားခံနယ်များကို ဖျက်လျှင် ekko dhoilla no ói dé, endhoilla medium ore zodi cross gorédde óile, အလင်းတန်းသည်, hoóde ei foóror bunda híba, မျဉ်းတဖြောင့်တည်းတန့်မနေဘဲ, ek straight line ói, uzu uzu óiyore no tákiyore, ဒုတိယကြားခံနယ်, ဒုတိယကြားကင် နယ်စပ်တွင် dui nombóror ziyán mane ki medium foribó, ortát dui nombóror dormiyane ciz ziyán foribó, yíanor moiddé foóillagan sédi zaibar cót ek sárai sáraibó, yar baade dui nombóror gán ziyán asé, yíanoré sédi zaibar cót moiddé aró light íba mane ki sárai zaibógoi. Hotá buzít faijjó né? ယိုင်သွားခြင်းကို sárai zaigoi de yían hoóde အလင်းယိုင်ခြင်းဟုခေါ်သည်, mane light sárai zon buli hoó. Yar baade kissú accálla diyé añáráre, ín saiyúm añára. အလင်းသည် foór hoódde íba, အရာဝတ္ထုကို ထိမိခြင်းတွင် honó ekkán cizoré súñibo de thaimot ba honó ekkán cizoré foribó de thaimor moiddé အလင်းပြန်ခြင်း light wapes gorón, အလင်းယိုင်ခြင်းတို့အပြင် light sárai don, sárai zon, ínor baade yó အလင်းစုပ်ယူခြင်းလည်း ဖြစ်ပေါ်သည်, lightoré hái felaibó de, súñi hái felaibó de, endilla ó óibo. ပုံ 6 မှာ 8 ဂ ငယ် moiddé yían deháiye. Dui nombór accár moiddé hoódde, အနက်ရောင်ဝတ္ထုနှင့် အလင်းပိတ်ဝတ္ထုများတွင် hala rongor ciz edde light hái fela de, sorry, light zaito no de de, endilla ciz ókkolor moiddé အလင်းစုပ်ယူသည် foóroré thaniyóre loi de, အနက်ရောင်ဝတ္ထုတွင် hala rongor cizor moiddé အလင်းစုပ်ယူမှု ortát hala rongor cizor moiddé ba hala cizor moiddé lightoré grass gora, lightoré hái fela, lightoré thani luwa hoóde အများဆုံး ဖြစ်သည်, sobcaite beci ó. Tóile añáráre ပုံ zibá dahár ဂ ငယ် moiddé só, uddí háwa, háwar uddí lighttó mara giyé, ယိုင်လင်းတဲ့ mane focusing ray, yar baade maijjé de kiyót အနက်ရောင်ဝတ္ထု moiddé. Tóile edduror moiddé light အနက်ရောင်ဝတ္ထု foronor baade light hoçé ki ói giyé goi, añzi giyé goi. လုပ်ငန်း 1, in mane ki, giya ókkol, ei activity ókkol. လုပ်ငန်း 2, inó ki activity ókkol. Yar baade အဓိကအချက်, hás hotá óilde, အလင်းပေါက် အလင်းမှုန်နှင့် အလင်းပိတ်ဝတ္ထုတို့၏ မျက်နှာပြင်များတွင် light sédi zaittáre de, light dúcco zagói de, otóba lightoré ósa de de, endilla muk ókkolor moiddé အလင်းပြန်ခြင်း ဖြစ်ပေါ်သည် hoóde lightoré wapes gora, back gora ókkol ói. အလင်းသည် အလင်းသည် foór hoódde íba, မျိုးမတူသော zate ek noó de, yáni zat forók de, အလင်းပေါက် ကြားကင်နှင့် နှစ်မျိုး duiyán light sédi zaittáre de, endilla medium လေမှ ရေကို ဖြတ်သွားသောအခါ háwa edde faníre sédiyoré zade thaimor moiddé ယိုင်သွားသည် foór sárai zaibógoi. အလင်းသည် foór hoódde íba, ရေလေ ကြည်လင်သော ဖန် စသည့် မျိုးမတူသော အလင်းပေါက်ကြားကင်ကို ဖြတ်သွားသောအခါ အလင်းယိုင်ခြင်း ဖြစ်ပေါ်သည်. Ar foór hoódde íba faní, háwa otóba ekdom ekul ekul clear dahá zai de endilla glass. Iínoré စသည့် eríkka မျိုးမတူသော zate ek noó de အလင်းပေါက်ဝတ္ထုများကို ortát light sédi zaittáre de jiníc ókkoloré otóba light sédi zaittáre de dormiyani medium jiníc ókkoloré ဖြတ်သွားသောအခါ sédiyoré zade thaimor moiddé အလင်းယိုင်ခြင်း ဖြစ်ပေါ်သည် light sárai zagói. 3 nombór, အလင်းသည် foór hoódde íba, အရာဝတ္ထုပေါ်သို့ ciz bisor uore ကျရောက်ခြင်းတွင် fore de thaimor moiddé အလင်းပြန်ခြင်း light wapes gorón, အလင်းယိုင်ခြင်းတို့အပြင် light mane sárai zon, iínor baade yó အလင်းစုပ်ယူခြင်းလည်း ဖြစ်ပေါ်သည် lightoré thani sucí luwa ókkol ó ói. 3 nombór, 4 nombór, အနက်ရောင်ဝတ္ထုနှင့် hala rongor ciz edde အလင်းပိတ်ဝတ္ထုများတွင် lightoré ósa de de erimma ciz ókkolor moiddé အလင်းစုပ်ယူသည် lightoré thani féla, lightoré hái féla. အနက်ရောင်ဝတ္ထုတွင် hala rongor cizor moiddé အလင်းစုပ်ယူမှု lightoré thani luwa, sucí luwa, hái féla အများဆုံး ဖြစ်သည် sobcaite beci ói. Tóile ei topicor matahátor moiddé kissú question asé, uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa, fañssúa. Tóile ei fañssúa añí mane ki tuáñráre di di. Toi iín tuáñra zodi zorurot mone goró, note gorónor moto zodi mone ódde óile tuáñrattún, tuáñra cúndor gorí note goríyore raikkó, raikkó de óile zibonor moiddé házot aibó. Acá gorí buzít faijjó, aziya sobok accíl de eddúr. Beggúne like gorí aiba, share gorí aiba, subscribe goríte kiyó no búliba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.